sahabat sehat, perkenalkan saya Dr. Nabila dari Puskesmas Puluhan. Izinkan saya untuk membagikan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Sobat sehat, pada saat kita batuk ataupun bersin, kita dapat menyebarkan partikel-partikel penyakit yang berterbangan di sekitar kita. Karena itu penting untuk kita ketika batuk dan bersin melakukannya dengan beretika. Dan bagaimana sih etika batuk dan bersin yang benar? Langkah pertama, jika sobat sehat ingin batuk atau bersin, ambil tisu untuk menutup area hidung dan mulut. Lalu, buang tisu yang sudah digunakan ke tempat sampah. Setelah membuang tisu ke dalam tempat sampah, sobat sehat harus melakukan 6 langkah cuci tangan yang benar, menggunakan sabun dan air mengalir selama minimal 20 detik. Jika tidak tersedia air dan sabun, dapat menggunakan hand rub atau hand sanitizer. Jangan lupa, jika batuk atau bersin berkelanjutan, sobat sehat bisa menggunakan masker. Jangan lupa untuk mencuci tangan jika tidak sengaja menyentuh masker dengan tangan. Segera ganti masker bila kotor atau basah. Jika tidak ada tisu maupun masker, sobat sehat pada saat batuk maupun bersin bisa menggunakan dengan baju bagian dalam. Hindari menyentuh mulut dan hidung dengan tangan secara langsung pada saat bersin dan batuk. Nah, sobat sehat, dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar, kita turut membantu mencegah penyebaran penyakit infeksi di sekitar kita. Dan itu tidak hanya berlaku di puskesmas saja atau di fasilitas kesehatan lainnya, tapi juga di tempat umum, keramaian, dan di rumah sobat sehat sendiri. Terima kasih sobat semuanya. Itu saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, Pian Wagas kami hidup.